Malawi Today. Inu azipani zotsutsa motsokozedwa ndi Dr. George Chaponda, leader of opposition. Ndani wanu siwochoka kuchipani chotsutsa kupatula Atipere yekha amene wopotoka nzeru polangula. Atipere ndani wanu ndi wachipani ichi, wonse achipani ichi achina chimwendo ndiye adani a dziko lino amene dziko sakulifunira zabwino kuphatikiza president wawo Dr. Lazarus Makaza Chakwera, president amene akuyendesa dziko ngati nkhalamba. Ndikudabwa Atipere akumanga nalalika kunena za ukalamba wa Peter Mutharika kusiya za ukalamba wa Chakwera umene anthu akulephera kugula sugar, umene anthu akulephera kugula Ufresh, umene anthu akulephera kugula chimanga. Atipere mukamuuze azimvere chisoni ndi tsogolo lake. Masapota a UDF, masapota a DPP, masapota a UTM, masapota a Ford akufuna za alliance. Ndiye Dr. Chaponda ndikupempheni kunena kuti mwauze awo akukonda kutuma zolemba pa FB o pa Facebook ngataso azolemba asamalembe zopotoza anzawo muchikonzero cha alliance. Kwani mukudziwa inu a opposition kuti muli pa ndandanda pa listi yoti uyu awo achipanichi akadusaso nonse ndi wakundende? Musamapange matama aneneri azipani. Kukhala aneneri azipani sindiye kuti inunso ndi atsogoleri a dziko lino. Samalisani muli pa listi yozamangidwa pamene opposition izikatha ndi utsogoleri wa onyasa wa MCP ndinu amodzi akaomangidwa. Musakumudwitse masapota azipani izi. Ngati mukusowa zolemba pa FB sindikuchulani mayina inu aneneri azipani zotsutsa. Musakhale ndi matama tukutuku. Sitinaomboke tsidya linalo sitinafike osapanga matama ayi. Dziko ililili anthu akuona zipani izi kumbuyo. Atipere ngati zakufuna za mgwirizano akhale, koma masapota amene akumva kuwawa akasapotera mgwirizano alliance. Ineyo ndikamayankhula enanu tikamakuchita na approach mutithandiza transport mumatitenga ngati anthu opepera kapena osowa zochita. Musatigwadira kutsogolo, musatipatsa ulemu osafuna zochita zanu kutinyoza. Koma simukudziwa kuti miyoyo yathu tayika pa risk. Boni Kalindo, Comrade Ntanyiwa, Masauko Banda, Sivis Msokwe, Emmanuel Ruleya Makatani, tayika pa risk miyoyo yathu kulimbikitsa kuti alliance ikhalepo. Ndiye musamapite muzolemba pa social media kumana kuti ayi vice president yemweyo chipani, president yemweyo chipani. Alliance yanji imeneyo talingalirani mozama. Kwadi kukhala pa alliance ni kukakhala kundende
kuyambira pa 17 kupita huko chabwino ndichiti. Pomalizira ndifuna ndithokoze pano inu madiasporians ku America, UK, South Africa mukumati gwira dzanja pa financial support chifukwa tilibe kutekera. That's why Minister wofufuma mimba uja Chipazi anazantenga kuno kukaronga atalamula polisi kukanditsekera ku prison kunzuzu. Anadziwa kuti ndilibe pogwira ndivutika, koma mumphamvu zanu thandizani boma lapita kale ili, boma lopotoka zochitika ili lapita ili lachakwera ili. Perekani sapoti muone anthu akuvutika akusanduka marefugees dziko lawo. Tikuonga chomene vina Malawi muli vyalo vya kuwaro uvwiri mukutipasa. Tikuonga chomene nanga uli wanyake oti tolangatise ni mazereza apa tikugwira ntchito iyi ya kusendera pafupi na nyifa iyi. Chiuta mtumbikani kosa kuno muliko. Vwirani amayi ndi abamo anyamata ndi asungwana tikamachita zionetsero ndikukakamiza Anabelo Ntalimanja ndiworepera mwina kumapotoka nzeru akuyesa Meki ndi MCP kapena Meki ndi achakwera, Meki ndi Malawi.